1890 сыллаахха урукку истиинэн ыам ыйын 15 күнүгэр Москваҕа Успенскай соборга Россия императорын, Польша ыраахтааҕытын, Финляндия улуу кинээһин солотугар Александр III коронацияламмыта. Бу өрөгөйдөөх тэрээһин чэрчитинэн ыам ыйын 16 күнүгэр Россия империятын азиатскай норуоттарын бэрэстэбиитэллэрэ саҥа ыраахтааҕыны эҕэрдэлээбиттэрэ. Ол депутация чилиэннэрин ортотугар 25 саастаах саха уола, Боотурускай улууһун бастакы Дьохсоҕон нэһилиэгин кинээһэ Егор Дмитриевич Николаев первэй баара. Бу өрөгөйдөөх көрсүһүүгэ Егор Дмитриевич «Краткая записка о современном положении Якутского края» диэн кылгас суругун ыраахтааҕыга биэрэр санаалааҕа эрээри, оннук түгэн киниэхэ тосхойботоҕо. Ол оннугар Россия империятын ис дьыалаҕа миниистирэ граф Дмитрий Толстойга тиксэрэри ситиспитэ. Төһө даҕаны олус эдэр сааһыгар хомолтолоохтук олохтон туораатар, кини үлэтэ саха норуотун дьылҕатыгар улаханнык сабыдыаллаабыта. Николаев кэнниттэн норуот туһа диэн ис сүрэхтэриттэн ыалдьар туруулаһар чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрбит өссө ордук киэҥ далааһыннаахтык кини үлэтин салҕаабыттара. Ол туруулаһааччылар истэригэр биир бастакынан Егор Дмитриевич Николаев первэй кэнниттэн олох тэһиинин туппут киһинэн, кини биир дойдулааҕа сахалартан иккис киһинэн үрдүк үөрэхтээх быраас идэтин ылбыт Москватааҕы императорскай университет медицинскэй факультетын выпускнига, улуу Лев Толстой доҕоро Прокопий Нестерович Сокольников, Луохтуур Сокольников буолар. Александра Васильевна, бу Чурапчыга уксунун тоҕус томтор бар дииллэр. Онтон бу бэйэтэ балыыһа томторо диэн ааттаах. Дьэ бу историятын кэпсээри хайдаҕай? Ото бу Чурапчы тоҕус томтордоох, бу томтор буоллаҕына биир томторо балыыһа томторо диэн ааттанар. Аны 1912 сыллаахха Прокопий Нестерович Сокольников бу миэстэни сөбүлүү көрөн, манна урут барыта хатыҥ чараҥ эбитэ үһү. Аны бу миэстэни булан кини манна балыыһа тутарга быһаарынан нэһилиэнньэни барытын ыҥыран хас биирдии киһиэхэ бачча бэрэбинэни түһээн түһэрэн субботник оҥорон манна ровно бурдук быһыылаах балыыһа туттарбыт. Онтон 1922 сыллаахха Дуганов атаман баандата кэлэннэр бу балыыһаны уонна бу Чурапчыга баар оскуолалары барытын уоттаан барытыгар бу балыыһа эмиэ полностью умайан хаалар. Онтон 1928 сыллаахха Николай Дмитриевич Субрусскай, Уот Субрусскай, ровно Прокопий Нестерович Сокольников туттарбыт балыыһатын курдук быһыылаах бу балыыһа тутан үлэҕэ киллэрбитэ. Бу Сокольников буоллаҕына биһи улууспутугар 18 сыл устата, почти сүүрбэччэ сыл устата туох да суох транспорта суох кэмигэр үлэлээн ааспыт киһи. Биһиэхэ аан бастакынан бу Чурапчыга больницаны олохтообут тэрийбит киһи буолар. Ону бу кини үлэлээбит балыыһат, кини оҥотторбут балыыһатын эскииһинэн тугу оҥоруохтун, макет оҥоруохтаахпыт. Чурапчы тоҕус томтордоруттан биирдэстэригэр Күн бүгүн үлэлии турар улуустааҕы инфекционнай балыыһа Оппуоха сабахтаах дьиэтин дьикти сэһэнэ үйэлэр кирбиилэригэр буолбут түгэннэргэ сирдиир. Ол кини кэлиэҕиттэн, кини кэлээтин кытары манна эмиэ бэйэтэ көрдөһөн, төрөөбүт улууһугар Боотурускай улууска манна төрдүс врачебный участок диэни кини астаран, онтон ылата 1900 сыл муус устар бастакы күнүттэн манна онно кини балыыһа астаран үлэлээн барбыт. Дьэ ол кэмтэн ылата биһиги бу балыыһа манна олох аһыллыбыта диэммит ааҕабыт. Чурапчыга өр сыллар усталарыгар физиотерапевт бырааһынан үлэлээбит Афанасий Иннокентьевич Пермяков ураты кыһамньытынан улуустааҕы балыыһа төрүттэммитэ 100 сылын көрсө доруобуйа харыстабылын музейа тэриллибитэ. Манна Прокопий Нестерович олоҕун уонна үлэтин сиһилиир дьоһун материал түмүллэн бэйэтин кэмин көһүтэ сөҥмүтэ. Онтон бу биһи музейбитэр бар ахтыылары, кумааҕылары көрө сылдьаммын былааны балыыһаҕа кини бэйэтин туттубут литературата уонна инструменнарын испииһэгэ. Ол испииһэги көрөн олоробун, ол көрө олороммун балаан арай туох диэн баар эбит. Альбуминометр диэн уонна аппарат для исследования мочи диэн баар эбит. Ону мин бэйэм лабораан буолан тураммын хадыран аһаам удархатым. Уонна туран баллаана биир ити, иккис буоллаҕына бу Сокольников хаартыската баар, ол онно бу кини орденнара. Мэ бу кини үөрэммит сиригэр һурук да хоруйуохха диэмин онно музейдаахтарын көрөн биллим интернеттэн уонна онтон онно хоруйдум. Хоруйбуппар түргэн баҕайытык эппиэттээтилэр. Ону музей медицины мен онну кыайан чуолкайдаабатылар уонна миэхэ туох ыыттылар. Хаартыска ыыттылар. Прокопий Нестерович бу 898 сыллаахха Московскай императорскай университеты бүтэрэригэр түспүт выпускниктар альбомнарын болорор холобура кини уонна өссө биир хаартысканы ыыппыттара биир хаартыска буоллаҕына бу туох диэн клиника нервных болезней диэн 1898 сыллаахха 19 кулун тутар 19 күнүгэр түһэриллибит хаартыска эбит онно дьэ бу аудитория улахан баайа аудиторияҕа бу профессор лекция ааҕа олороругар биһи Прокопий Нестерович Сокольников бу азиат киһи бу соҕотон олорору көстөр. 19 сүрбэһи сүөлэр кирбиилэрэ ыраахтааҕылаах Россияҕа өй-санаа уһуктуутун, муҥутуу сайдан эрэр кэмин быһыытынан чинчийээччилэр сыаналыыллар. Биллэрин курдук, киин Россияҕа буолталаабыт араас политическай ис хоһоонноох өрө турууларга кыттыыны ылбыт үөрэхтээхтэри Саха сиригэр көскө ыыталыыллара. Кинилэртэн ордук судаарыскайдар диэннэр Прокопий Нестерович төрөөбүт Боотурускай улууһугар кэлэн күһэлэҥ көһөрүүлэрин атаараллара. Чурапчытааҕы народнай түөрт кылаастаах училищеттан үөрэҕин ситиһиилээхтик саҕалаабыт Проня Дьокуускайдааҕы прогимназияҕа үөрэҕин салгыыр кыахтаммыта. Прогимназияҕа алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан былыргы тыллары үөрэтэр татарин диэн учууталы кытары өрөлөстө диэннэр үөрэҕэр ситиһиилэрин иһин алтыс кылааска тахсар быраабы ылбыт баара-суоҕа үс оҕоттон биир бастыҥнарын Проня Сокольниковы үөрэҕиттэн устубуттара. Онон ити хуруйалларынан бу Владимир Васильевич этэр, бу Прокопий Нестерович Сокольников Урсик Эти Константин Неустроев, Константин Гаврилович, Гаврилович Неустроев сабыдыала улахан этэ диэн, оччотооҕу үөннэр ыччаттарга диэн этэллэр эбит сөп. Вот оттон оттон дьэ ол манна Дьокуускайдааҕы прогимназия үөннэ сырыттаҕына ону бүтэрбит киһи буоллаҕа. Константин Гаврилович Неустроев Урсик, онтон Иркутскайга кэлэн үөрэнэ сылдьан Ол революционнай охсуһууга кыттыһан Анучин генерал-губернатор сирэйгэ охсон онтон ытыллан турар. Вот оттон оччотооҕу ыччат син биир билэ-көрө сылдьар, онон кинини кини холобуругар иитиллиир да буолуохтарын сөп сабыдыал баар буолан сөп буолла. Проня Сокольников үөрэҕиттэн биир сыл тохтоон олорон тугунан дьарыктаммыта биографтар үлэлэригэр сиһилии сырдатыллыбат уонна бу кэрчик кэм кини олоҕун биллибэт өрүтэ. Ол эрэн, Сокольников олоххо көрүүтэ, өйө-санаата, сыала-соруга сааһыланарыгар бу биир сыл ордук көдьүүстээхтик ааспыта уонна онно Егор Дмитриевич Николаев первэй сабыдыаллаабыта буолуо дииргэ суругунан да бигэргэммэтэр сөптөөх төрүөттэр бааллар. Константин Урсиктыын Дьокуускайдааҕы прогимназияҕа бииргэ үөрэммит уонна бу прогимназияны эмиэ дьылҕа хаан ыйааҕынан ситэ бүтэрбэккэ хаалбыт оччолорго Боотурускай улуус кулубата Егор Дмитриевич Николаев Первэй хаһааҥҥыта эрэ бэйэтин курдук үөрэҕиттэн уһуллан дойдутугар тахсан олорор уолга тылынан, суругунан даҕаны тиэрдибэтэр оччотооҕу үлэтинэн ситиһиилэринэн Сокольниковка үөрэх-билии күүһүгэр итэҕэйэригэр прогрессивнай өйгө-санааҕа сирдээбитэ уонна олох тэһиинин туттарбыта. Прокопий Сокольников бу тэһиинтэн кытаанахтык тутуһан, 33 сааһын туолуор диэри кэннин эргиллэн көрбөккө, Дьокуускайдааҕы духовнай семинарияттан саҕалаан дьүккүөрдээхтик Томскай, Москва үрдүк үөрэхтэригэр утарытына дьон олоҕун чэпчэтиһэр, араҥаччылыыр идэни баһылаан, саха оҕолоро киин сиргэ үөрэнэллэригэр суол аспыта. Ити 1898 сыллаахха кини үөрэҕин бүтэрэр уонна өссө үөрэҕин бүтэрэ илигинэ онно сылдьан өссө наар көрдөһүү суруйар эбит. Бу Саха сиригэр губернаторга даҕаны уонна медицинскэй инспекторга даҕаны. Ол суруйан сурук суруйан бу мин билэр билэр условиябар Саха сиригэр бу Якутскай медицинскэй уокурукка үлэлиэм этэ диэн көрдөһүү суруктары суруйталаабыт эбит. Я, будучи якут и желая работать в больше знакомой мне среде, прошу покорно ваше превосходительство назначить меня участковым врачом в одном из вновь открывшихся из медицинских пунктов Якутского или Олекминского округа. Если же нет свободных участков, то охотно пойду и на должность командировочного врача. Прокопий Сокольников. 8 декабря 1989 год. Ол көрдөһүүтүн толороннор где принимается на службу диэннэр лекарь Прокопий Сокольников и назначается врачом в четвертый участок Якутского округа диэн Скрипицын губернатор бу суруга бар биир. Улуу суруйааччы Лев Николаевич Толстой 1884 сыллаахха тахсыбыт «В чем моя вера» диэн кинигэтэ общественнай эйгэҕэ улахан мөккүөрү уонна хайдыһыны таһаарбыта. Кэлин ити мөккүөртэн толстовство диэн туспа итэҕэл дьону үөскээбиттэрэ. Ото кини кини таҥараны православный таҥара дьиэтин кытта утары барбыт киһи. Кини анапиема ыыппыттара хэптэ. Билиҥҥэ диэри кини юбилейин православнай таҥара бэлиэтээбэт. Хэптэ онон буланы кини Толстопчина диэн баар өссө хэптэ. Онуттан ол Толстойу таҥара дьиэтин таҥара дьиэтин үөрэҕин утары барда диэннэр ол Анапиемаҕа туох буолла кырааһын вот кырааһыҥҥа ыыппыт киһилэрэ. Вот ону ол кини ол духобордары улаханнык көмүскэспит, үп хаччытынан көмөлөспүт иҥнээбит киһи оннуттан ол даже бу Прокопий Нестеровиһы булан ол арыллаан иттиэн көрдөһөр буолла диэбит. Бу түгэн олоххо тус-туһунан көрүүлээх дьону алтыһыннарбыта. Прокопий Нестерович ис-иһиттэн материалист киһи этэ. Ону кини талан ылбыт идэтэ даҕаны бигэргэтэрэ. Хамовническай переулокка буолбут көрсүһүүгэ ытык киһи киниттэн духобордор ойохторун, оҕолорун Саха сиригэр көскө баралларын устатыгар араҥаччылыырын, арыаллыырын туһунан көрдөһүүтүн Сокольников ис сүрэҕиттэн ылыммыта. Тоҕо? Тоҕо диэтэр, киниэхэ туохтааҕар да үрдүк суолталаах киһи дьылҕата этэ. Вообще вот в своих письмах Толстому он пишет, что он, собственно, человек ну, не религиозный, а материалист. Материалист не может быть, и вообще человек, выбравший врачебную профессию, медицинскую профессию, не может, не мог быть для того времени. Холобур, философ барыта материалист буолбат. Итини холобур биһиги олоҥхобутугар эмиэ идеалистар уонна материалистар көрүүлэрэ хардары-таары көстөн ааһаллар. Ити дьиҥинэн тоҕол олоҥхону дьадьаппат, олоҥхону байытыан сөп уонна итинтэн кырдьык күөдьүйэн тахсыан сөп. Вот. Онон ол Арсентий Юрьевич диэн Мординов диэн үрдэ алахан бөлүһүөк. Кини Сэбиэскэй Союзка 16 киһинэн доктор философский наук буолбут киһи. Онон биллэн турар кини ол материалистическай өттүнэн, марксистскай философия өттүттэн үрдээх улахан сыанабыл биэрэр хэп. Оннук да буоллаҕа дии Норуот туох баар билиитин-көрүүтүн, философиятын этигэр-хааныгар иҥэрэ сылдьар киһи буоллаа дии. Многоуважаемый Лев Николаевич, устроился я здесь на улусном медицинском пункте. Но, к сожалению, эти пункты представляют из себя еще дело новое, не окрепшее. Нет у меня лечебницы, нет коек, и вместо трех фельдшеров, полагающихся по штату, один. Работы очень много, район дан очень большой, и временно я заведую двумя участками. Общее население коих достигает 60 тысяч человек при крайне редком населении Якутской области. Оннигынан кини түрдүн хонугу быһа айаннааннар оннук айаннааннар докобордар киргеттерин арыаллаан кэлэр. Ол онно Дмитрий Иванович Бартеньев диэн полицейнай Чурапчыга баар эбит. Ону оччотооҕуга буолла полицейнайдары бу дьон эмтиилэрин көҥүллээбэттэр эбит. Ону оттон ол да буолар ол Дмитрий Иванович аҕабыт дьиэтигэр олорон эрэн дьону приемнуур эмтиир эбит. Ол киһини поддержкалаан Бартеньевы Дьокуускайга фельдшерскэй оскуолаҕа ыытар. Инньэ гынан Бартенев, Дмитрий Бартенев балтараа сыл Дьокуускайга үөрэнэн баран Чурапчытыгар фельдшер буолан таххар. Биллэринэн Лев Толстойдуун өссө биирдэ Прокопий Нестерович уоппускаҕа киин Россияҕа тиийэ сырыттаҕына көрсүбүттэрэ. Бу көрсүһүү 1902 сыллаахха буолбута. Бу түгэни улуу суруйааччы остуолугар ууруна сылдьар халандаарыгар 1902 сыллаахха атырдьах ыйын сүрбэ үс күнүгэр Сокольников кэллэ, оттон атырдьах ыйын сүрбэ түөрт күнүгэр Сокольников барда диэн бэлиэтээбитэ. Уонна кэлэн түлэлээн баран 1902 сыллаахха командировка барар. Киин сиргэ диэн ол баран баран антах эрдэ билсиспитэ дуу, ол онно баран билсиспитэ дуу Лидия Никифорова диэн кыыһы кытта ол кыыһы кини кэргэн ылан манна илдьэ кэлэр. Баара-суоҕа Хүрбэккэ хаастаах кыыс кинини батыһан кэлбит. Лидия Михайловна Никифорова диэн Симбирскэй куорат аҕабыытын кыыһа учуутал үөрэхтээх кыыс эбит. Үйэттэн ордук кэм анараа өттүгэр үөрэххэ олоҕурбут ньыманан эмтээһиҥҥэ саха киһитэ хайдах сыһыаннаспытын сэрэйиэххэ сөп. Оччотооҕу олох таһыма олус намыһаҕын, саха оҕото аҕа уһуон бырыһыана икки сааһын туолбакка сылдьан өлөрүн Сибиряковскай экспедиция хомуйбут материаллара кэрэһэлииллэр. Прокопий Нестерович «К вопросу о медицине» диэн 1908 сыллаахха «Якутская жизнь» хаһыакка тахсыбыт ыстатыйатыгар оннооҕор буолуох ыар чахчылары аҕалар. Ол эрэн. Онтон ону ол диэбэккэ олох наар үлэҕэ, наар айаҥҥа, наар дьоҥҥо көмөлөһө сылдьар киһи эбит. Дьаҥыларга бу дьоннор ыарыттан буолбакка больше кини дьадьаҥыларыттан хараҥаларыттан ордук ыалдьаллар диэн оттоннук мнениелээх киһи эбит. Буһара дьоно эмп буолбакка килиэп кусок хлеба бу эмтиэтэ бу дьоннору диэн оннук тыллаах эбит уонна боростуой дьону эмтиирин ордук ордорор ордорон барар эбит. Холобура биир эмэтэ баай ол иһэ таарымталаан ыҥырбытынааҕар мин ыраах сиргэ ханна баҕарар бараммын бу дьэдьэҥи киһини эмтиэм этэ диэн диир эбит. Оччолорготтон, конечно, барыта ойуун, таҥара туох үөрэҕинэн буолуо, онон барыта онно иитэн хайаан түөннээһин, барытын хаҕалыы түөннээһин, хайытыы оннук курдук үлэлэргэ бу саха бырааһа кэлэн хаҥалыы үллээбитэ сүрдээх үчүгэй. Онто көрөрбүт курдук кини наһаа элбэх инструменнаах эбит. Холобур, андас кулгаах көмө көлгө манныктаах эбит, бу манна хурукка кытта бар. Налумный бат буолуур киинэ. Кини киинэ уонна уҥуохха туттуллар кусачкалар, щипцылар бу бата именно оччоҕо да баар улуу диһаныыбын тоҕон үлүйбүт, били тарбахтара үлүйбүт туох дьоннору кини иһин бир быһаан этэн онно хайамы бу туохтар бааллар бу ампутационный нож бу дэсэ оччоҕо дэсэ шина биэрилин таттарар эбит баттаҕайах койкалаах балыыһатыгар онно бэйэбит көрөр кини оччолго биһи ханна так автоклав диэн суох онно манны испытуой манны тугунан кини үрдээх үчүгэйдик били хууйан баран обезжаривающий эбит онно оччолго хаами саха тугар тэнийбит ыарыы били тыҥа ыарыыта буолла дии онно именно бу пилибиликтээбит дьоҥҥо манна хайытан уу таһаара таракаара кытта баар эбит. Пулевка уонна бу окончатай зажимнары барта маннык бүгүн көрүнээхэ дьэ оннук жолор бакка кэлэн турар. Онно мен ханаабар бу манна саҥалыы ол кэннэргэ хаҥалыы улахан эдэгэ киилини оҥорбут быраһанан мин ааҕабын. Холобур, республикаҕа билигин харах балыыһата баар. Кинилэр таһаарбыттара «Служба дарующая счастье видеть» диэн кинигэтигэр Прокопий Нестерович бу харах балыыһатын балыыһатын булууду хараҕа эмтээһиҥҥэ республика эмиэ элбэхтик кыттыбыта диэн кытта суруллар. Онон аҥардас ити Тааттаны, Чурапчыны эрэ кэтээн олорбут буолбатах республика үрдүнэн бүтүннүүтүнэн биллэр-көстөр киһи. Раз мурдаах эпэрээссийэтэ диэн, рааһынай ампутациялар диэн, оччотооҕуга трахома диэн наһаа элбэх бу харах эпэрээссийэлэрин хрусталик эпэрээссийэтигэр тиийэ диэбит курдук инструменнардаах испииһэгэр. Ити даже анализ диэн кытта испииһэгэр баар эбит. Прокопий Нестерович төһө даҕаны элбэх уустуктары көрүстэр. Оччотооҕу тыа сиригэр бастакы 10 куойкалаах типовой участковай балыыһаны астарары ситиһэн, доруобуйа харыстабылын төлкөтүн түстээбитэ. Прокопий Нестерович бу ситиһиитинэн муҥурдамматаҕа. Салгыы Чөркөөххө уонна Чычымахха фельдшерскэй пууннар үлэлииллэрин ситиспитэ. Ол түмүгэр Владимир Васильевич Пинигин оҥорбут тэҥнэбиллэриттэн сирдэттэххэ, 1899 сыллааҕыта өссө Бартеньев саҕана дьон ордук ойууҥҥа, отоһукка итэҕэйэн эмтэнэр эбит буоллахтарына, 1914 сыл отчуотугар Боотурускай улуус үс гыммыттан биирэ, ол эбэтэр 11 тыһыынча киһи балыыһа өҥөтүнэн туһанар буолбута. Онон Лев Николаевич Толстой өлбүтүгэр манна эмиэ дьону мунньан митин курдук оттон оҥорбуттар быһалаах уонна олох кутурханнаах телеграмма ыыппыттар. Онтон дьэ бу 1912 сыллаахха Лев Толстой юбилейыгар кини олохтоох Чурапчы Сылаҥыттан төрүттээх Иннокентий Иванович Сиипсэп Мытыйкы диэн ааттаах киһини кытта билсэр. Ону ола дьэ киниэхэ хакаастаан бу Прокопий Нестерович Толстой икки мэтириэтин оҥотторор. Ону биир мэтириэтин туран бала Толстойга юбилейы ыыталлар. Ону олааны бу наһаа табыллыбыт мэтириэтэ диэн суруйаллар. 1912 сыллаахха «Голос Москвы» Ону мин аспирантураан сылдьаммын ол хаһыаты буламмын манна биһиэхэ подшипка баар этэ. Ону Сосиска Якутия суруйан турабын. Онтон биир копиябын була 1912 сыллаахха биһиги музейбытыгар туттарбыт. Ол докумуоҥҥа книга поступлений диэн баар. Онуоттан араас кэпсээн бар. Хороҕор була бу Прокопий Нестерович туохтаабыт диэн буолар. Бу бастакы үлэтин астымматах диэн майгыннаппатах курдук, онон дьэ иккистээн хакаастаабыт диэн буолар. Ол гынан баран иккиэннэригэр үчүгэй тэн курдук көстөллөр. Оноттон биирин ити Толстой музейы баарын хоҕуруттан Дмитрий Конович Суорун Омоллоон Министерство России туруорсан ол хартыынаны быдьа кэлбитэ төттөрү. Мытыйыкы бу мэтириэтин эмиэ оҥорбут эбит. Туох толус үчүгэй мэтириэт. Бу билигин биһиги Аркаах музейбытыгар көрдөрүүгэ турар. Туох толус үчүгэйдик оҥорбут. Боотурускай улуус оччолорго олус улахан уонна дьон хойутук олохсуйбут сирэ этэ. Оҕо төрөөһүнүттэн киһи өлүүтүгэр тиийэ барытыгар күн бүгүн быраас сылдьар эбээһинэстээх. Ол сиринэн Прокопий Нестерович кэмэ суох элбэхтик ат үрдүгэр буолан олох үөһүгэр сылдьара. Прокопий Нестерович аҥардас эмчит эрэ буолбакка сырдатааччы диэбиппит баарын. Аны кини общественнай олоххо сүрдээх көхтөөхтүк кыттар эбит. Ол курдук кини экономиканы, социологияны, историяны дириҥник үөрэппит буолан ити салайыы да боппуруостарыгар, холобур, быыбар да боппуруостарыгар, бэйэни халайыныы да түгэннэригэр кини сүрдээх дириҥ өйдөбүллээх эбит. Ол курдук кини бэйэтин дойдутугар Тааттаҕа Күөнээйи нэһилиэгэр дьадьыҥыларга сири алҕас сыыһа үллэриини көннөрөргө сүрдээх күүскэ үлэлээбитин оччотооҕу бэчээт сырдатар. Күлүмнүүр оттон бу либеральнай көрүүлээх истиилээх киһи, онон кини бу национальный интеллигенция сахаларга бас-көс киһи курдук биһи билинэбит. Уоннаттан 1905 сыллаахха сахалар союзтарын тэрийэр. Онно сууттана инни сылдьаллар. Онтон була ити кэлин дьэ бу демократическай, либеральный демократическай хамсааһыҥҥа үлэлэригэр Ким Прокопий Нестерович киниэхэ уҥа соратник диэн этиэх хөп. Онтон ити сахалар сийиэстэригэр 1912 сыллаахха түспүт кааскаларыгар кэккэлэһэ олороллор, сэргэстэһэ олороллор. Уонна оттон ити кэмҥэ ити үөрэхтээх дьон аҕыйахтар, онон бу Баһылай Васильевич Никифоров уонна Прокопий Нестерович Сокольников, Гаврил Васильевич Ксенофонтов, Семен Андреевич Новгородов курдук дьоннор ити революция саха элитата буоллахтара дии. Үөрэхтээх дьонноро уонна бу республика ол саҕана сахабыт сирэ сайдарыгар дьэ улахан баҕалаах, улахан патриот дьоннор. Пекарскай ахтыыта бу Ленинград архивыттан кэлбит архив докумена баар эмиэ. Манна бу Эдуард Карлович Пекарскай суруйар, бу саха сиригэр ссылка сылдьыбытын туһунан. Бу именно бу 1900 сыллаахха Прокопий Нестерович Сокольников миэхэ көрдөспүтэ диэн. Саха нуучча тылдьытын оҥор диэн көрдөспүтэ диэн ахтар эбит. Бу словарь таххарыгар хаччы хомуйарга үлэлээбит эбит. Күлүмнүүрдүүн Василий Васильевич Никифоровтыын даҕаны, онтон уонна да атын дьоннору кытта. Уонна бу словарьгаттан кини бэйэтэ эмиэ медицинскэй терминнары даҕаны эбэн биэрэ тыллары иҥин переводтаһан үлэлэспит эбит. Кими кытта граф губернатор кытта үчүгэй сыһыаннаах диэн Сокольников биллэр эбит, онон бу кинигэ бэчээттэнэригэр эмиэ көмө буолбут эбит. Врачевание, само собой, было полезным. Но помимо этого его интересовали многие вопросы, в том числе вопросы образования, вопросы вот, уголовных заключенных, да, которые, вот, считаю, по его мнению, была не столь благотворно действует на общество, якутское общество. Потом его интересовало даже земельные вопросы. Он понимал, что это вопросы, которые являются актуальными, и они остаются актуальными по сей день. 1906 сыллаахха эсердар партияларын боевой дружинатын чилиэнэ Владислав Лонгинович Телеховскай диэн киһи кэлбитэ. Бу киһи бэйэтин дьоҥҥо-сэргэҕэ ыраахтааҕы күр өстөөҕөбүн диэн кэпсэнэрэ. Ол эрэн. Кини эсердэр партияларын чилиэнэ буоларын быһыытынан оттон эмиэ биир оччотооҕу былааһы утары тура киһинэн ааҕаллара уонна кинини бастаан Аммаҕа анаабыттара. Аммаҕа тиийэн кини өр олорботоҕу бу киһи бэйэтэ дьүһүнүнэн даҕаны дьарыгынан даҕаны наар дьону дьоҥҥо тиксиһиннэртиир, хобулуур уонна ханна наада буола өссө дьону түһэн биэрэ идэлээх киһи этэ. Ол иһин бу кинини губернатор Краб дьаһалынан Саха сирин бары улахан улуустарыгар барытыгар сырытыннартаабыта. Көһөртөөн иһэллэр этэ өтөр-өтөр. Ону ол диэбэккэ кини бу Краб губернаторга улаханнык өстүйбүтэ уонна Краб губернаторы туһунан үҥсүү суруйбута билигин Иркутскай архыыба харалла сытар. Бу примерно кини үҥсүүтүгэр 50 киһини киллэрбитэ. Так, үҥсүүтүгэр өссө кини киллэрбитэ саха бастакы бырааһын Сокольниковы. Бу кинини Сокольниковы буоллаҕына кини этэригэр бу киһи дьонтон хаччы хомуйар улахан үөрэҕэ суох быраас, ол гынан баран дьоҥҥо улахан үтүөнү оҥорбута көстүбэт диэн эппитэ. Тоҕо бу Сокольников туһунан куһаҕаннык этэр диэтэххэ, кини бу краб губернатор ыҥыран ылан бу Сокольниковка көрдөрбүт. Ону Сокольников буоллаҕына бу Тереховскай доруобуйата үчүгэй, ханнык да психическэй хамсааһына суох, онон ссылкатын толору барыахтаах, олоруохтаах диэн кини справка биэрбитэ. Уопсайынан кинини хойуолааһын курдук буолан барбыт, инньэ туох диэн званиетын даҕаны эппэт буолбуттар, хамнаһын даҕаны эппэт буолбуттар. Бэйэтэ бэйэтигэр оннук үлэлии-үлэлии, ханна ыыталларынан оннук үлэлии сылдьар курдук балаһыанньа буолан барбыт. Чурапчы улуустааҕы балыыһатын иһинэн үлэлиир доруобуйа харыстабылын музейыгар Прокопий Нестерович Сокольников 1912 сыллаахха от ыйын 27 күнүгэр Дьокуускайдааҕы уобалас салалтатыгар ыыппыт суруга харалла сытар. Кини уопсайынан итинник кэрийэн, бу төрдүс бэһис учаастактарга кэрийэн, тугунан байаҕантайынан Өймөкөөҥҥө тиийэ, оннук айаннаан наар постоянно айаҥҥа сылдьар эбит. Бу бэйэтин учаастага ол 32 тыһыынча киһилээх буолаана ол Толстойга хоругар 60 тыһыынча киһилээхпин диэн суруйар. Ол аата 60 тыһыынча киһиэхэ боһоҕотох быраас диэн кыдьык-адьахайдаах үлэ буоллаа дии. Маны барытын кэрийиэххэ наада. Ол бириэмэҕэ буоллаана Арааһынай улахан ыарыылар тура сылдьыбыттар эбит. Сибирская язва диэн. Натуральнай уоспаттан бу Чурапчыга оскуола даже хабыллыбытын туһунан диэн. Ити наһаа улахан ыарыылар. Корь эпидемията диэн. Итиннэ барытыгар ол оннук сылдьар бэйэтэ. Онно ол сылдьан эрэн хас кэллэҕин аайы диэбит курдук бу дьиэ кэргэнигэр ким эрэ ыалдьан, ким эрэ ол оһол буолан, биир ахтыы баар, ол ахтыыга кини 1300 биэрэстэлээх сиргэ командировкаҕа өлбүт киһини эттээһиҥҥэ диэн освидетельствованиеҕа ыыппыттарыгар кини дьэ бүтүн тиһэҕэр тиийэн ыксаан ол аккаастанан суруйар быһыылаах. Хаһан да аккаастамматаҕым уонна бу маннык аккаастанабын диэн бу соҕотох кыыс кыыһым эрэ баар онтукайым буоллаҕына бу муҥурдааҕы ыалдьан баран онтукатыттан үтүөрэ илик диэн бу ыара икки ыарахан ыарыһахтаахпын эпэрээссийэ кэтээһэ сыталлар диэн. Ему надо было обслуживать такой участок, который территориально даже ну, немыслим сейчас. И пока ты разъезжаешь, уже, в общем-то, ты не можешь оказать помощь и быть опорой, помощником, надежным помощником своей семьи. И, конечно, ему, к сожалению, не удалось это сохранить. Это сейчас мы понимаем, что, наверное, личное счастье оказывается важно, но тем не менее человек больше вот был предан своему делу. Балык уу дириҥэр киһи күн сырдыгар тардыһарын кэриэтэ. Прокопий Нестерович олоҕун иккистээн оҥосторго санаммыта. Ол курдук Амма аҕабытын кыыһын Сусанна Стефановна Лонгинованы кэргэн ылбыта уонна кинилэр 1913 сыллаахха Надежда диэн кыыс оҕоломмуттара. Бу дьоллоох олохторо уһаабатаҕа. 1915 сыллаахха Сусанна Стефановна олус соһуччу оһолго түбэһэн олохтон туораабыта. Ону кытта сылынан быысаһан кыыстара Надежда ийэтин батыспыта. Дьылҕа хаан Прокопий Нестеровичка тус олоҕун тэринэригэр дьолун кэччэйбит курдуга. Олох быар охсуутун уйарыгар биэс оҕоттон соҕотоҕун ордон хаалбыт кыыһа Лидата киниэхэ эрэли саҕара. 1917 сыл кэнниттэн Прокопий Нестерович соҕотох тыыннаах ордон хаалбыт кыыһа Лида киин сиргэ үөрэххэ барбыта уонна ол кэнниттэн кини дьылҕата ууга тааһы бырахпыттыы сүппүтэ. Баҕар, ону түүйэн эбитэ дуу, Прокопий Нестерович бииргэ төрөөбүт быраатын уола Михаил Алексеевич Сокольников тус олоҕун тэринэригэр ураты кыһамньытын уурбута. 1916 сыллаахха ити революция буолуон иннинэ буолла дии. Михаил Алексеевич Сокольников онон-манан быыралаан сылдьан Алданынан иҥин сылдьан баран биирдэ арай сааһыары Дьокуускайга тиийэн кэлбит. Онно көрсө түспүттэр. Таня диэн Алдаҥҥа олорор түөтэни кэргэн ылыах буоллум. Онон докумуоммун иҥин ол саахсаланарга наадыл туттуллар докумуоннары ыла кэллим диэн убайыгар кэпсээбит. Ону убайа олох тута хаһыытыы түспүт, дьэ суох сатаммат ити мааҕын эппитим курдук. Туох дьэ ол нууччалары сөбүлээбэккэ диэн буолбатах. Ол гынан баран бу атын омук биһиги сирэдаабытыгар биһиги олохпутугар сөп түбэспэт эбиттэр. Холобур мин иккитэ кэргэннэнэ сырыттым, иккиэн нууччалар гынан баран иккиэн кинилэр даҕаны, мин даҕаны кинилэри төһөбүлээбитим үрдүнэн кыайан дьон буолбатылар. Оҕолоно сырыттым, онтугаларым эмиэ өр буолбатылар. Онон эн тохто, ол Таанньа Алдаҥҥа олордун, биһи эйиэхэҕэ биир сөптөөх саха кыыһын булан биэриэхпит диир. Короҕол кэнниттэн 1916 сыллаах ити сыл Мындаҕаайыга киирэллэр. Көс аҥардаах сиргэ олорор Дьарааһынаптарга Дарья Илларионовна Герасимова диэн 16 саастаах кыыһы чуо онно кэлбиттэр. Кэлэн кэпсэтиһэн, кыыс тылын ылан, дьоннорун тылларын ылан уонна олох уһаппакка. Аҕыйах нэдиэлэ курдугунан ол Михаил бэйэтэ киирэн кэргэнин сүгүннэрэн таһаарар. Наша ветвь идет от Алексея Несторовича, его родного брата. Мой дед Михаил Алексеевич являлся ему племянником. Помимо моего деда, у Алексея Несторовича было несколько детей, в том числе Константин Сокольников, Фёкла Алексеевна Сокольникова, которая была первой супругой Платона Алексеевича Аюнского. Есть еще были два брата Сергей, Сафрон, и, в общем-то, тоже, к сожалению, их судьба была трагична. Но вот из выживших Михаил Алексеевич, вот по его линии две дочери оставшихся, Татьяна Михайловна Сокольникова и Сусанна Михайловна Сокольникова. Сейчас у нас в данное время есть продолжатели медицинской профессии. Сахаҕа түҥ былыргыттан толук диэн өйдөбүл баар. Саха боотурдар өстөөхтөртөн бар дьоннорун өрүһүйэр туһугар тыыннарын даҕаны кэрийбэккэ киирсэллэрэ улуу олоҥхобутугар элбэхтик хоһуллар. Бу толук. Норуот кэнэҕэс көттө кэскиллээх буоларын туһугар саха омук дьылҕатын ордук уустук кэмнэригэр араҥаччыласпыт, турууласпыт олохторун толук биэрбит хорсун дьон кэлин даҕаны саха историятыгар бааллара, бааллар, баар буола туруохтара. Саха оҕолоро киин сир үрдүк үөрэхтэрин баһылыылларыгар суол тэлбит. Улуу Лев Толстой доҕоро сахалартан бастакынан норуоппут материалистическай философиятын балаһыанньатын чуолкайдык сааһылаан эппит. Омукпут уустук дьылҕатын кэрчик кэмигэр сырдатыы үлэтин ыытан, көлүөнэлэри өрүһүйбүт уонна Саха сиригэр үөрэххэ олоҕурбут эмтээһин төрдүгэр турбут норуотум туһа диэн тус олоҕун аахсыбакка олоҕун толук ууммут Прокопий Нестерович Сокольников, Луохтуур Сокольников 1917 сыллаахха ахсынньы 10 күнүгэр 52 сааһыгар ыарахан ыарыыттан бу орто дойдуттан арахсыбыта. Музейга үлэлии кэлэн баран кини ити таҥара дьиэтин томторугар сытарын билбитим. Гаврил Дмитриевич Ефимов диэн улахан киэн туттар биһи краеведтаахпыт. Арай биир үтүө күн батыһыннаран таһааран онно хааман көрдөрбүтэ бу миһаҕа киһи биэс хаамыыны хаамтардаххына хаамтахпытына кини уҥуоҕа манна сытар диэн. Миэхэ маннык хааман көрдөрбүтэ ким диэн Туман оҕонньор диэбитэ. Баҕалай Куһумун диэн Туман оҕонньор кырдьаҕас бу Чурапчы нэһилиэнньэтин олохтооҕо Прокопий Нестерович Сокольников көмүлүүтүгэр сылдьыбыт киһи эбит. Онтон хааман көрдөрбүт уонна кини манна сытар диэн бурдук хайаабыта. Эппитэ уонна ыйыттахтарына эн кэнники манна инньэ диэн этээр диэбитэ. Төһө даҕаны кини кэнниттэн олоҕун салгыыр оҕоруу хаалбатаҕын иһин, олоҕун суолтата буолбут сыралаһан туттарбыт балыыһатын үрүҥ кыһыл саҕаны уоттаабыттарын иһин кини аатын дьон-норуот умнубатаҕа. Уруккуттан кыдьык быраас бу олох оҕотоох, кини интеллигент, үрдээх улахан дьоҥҥо убаастабылга сылдьар киһи диэн. Онтон билигин даҕаны дьиҥинэн быраас диэн биһи олохпутугар биһиги хаамай бу ыарахан күннэрбитигэр барыта сразу бастаан бырааска барар буоллахпыт дии. Тоһора ардыгар бу олохпут уларыйбытынан сибээстэн наһаа элбэх кумааҕы үлэтэ киирэн хаалан, балаһыанньа уларыйан сорох моменнарга кыдьык быраастарга оччото суох сыһыан эмиэ үөскээн хаалар. Бу Сокольников аатын хайдары үйэтитиэххэ наада диэн ону биһи быйыл бу юбилейнай комиссияҕа эмиэ туох этии киллэрбиппит бу Сокольниковка памятник туруорахха наада диэн. Онтон биһи бэйэбит баҕанаабытынан республиканскай балыыһа таһыгар диэн баҕаналаахпыт. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу балыыһа олох кыдьаҕас балыыһа эмиэ 200 сыллаах балыыһа. Онно бу саха киһитэ элбэх олус элбэх киһи эмтэнэн да ааспыта, олус элбэх быраас үлэлээн да ааспыта. Хокуйника бэйэтэ онно үлэлээбит да буоллар. Инньэ гынаммыт бу кини уобараһынан быраас туга аата быраас престиһи үрдээтэр диэн онно элбэх дьоннор өттө көрөллөрө буолар онно махталлаах дьон дьон сүгүрүйэн ааһар үчүгэй иһир буолуо этэ дии саныыбыт.